Olá pessoal e bem-vindos de volta ao nosso laboratório aqui na nossa escola de projeto gelato italiano e da nossa gelateria cremeria italiana. Hoje vamos fazer uma receita muito particular. Então, fique com a gente, por quê? Porque essa, especialmente para quem trabalha com sorvete, vai ser uma receita que vai servir bastante, veremos, e sobretudo vamos economizar dinheiro, ok? Che vamos fazer hoje? Un cremino di caramello. Un cremino, a gente chama di cremino, aquela camada che colocamos in cima do sorvete che tem aquela consistenza meio durinha, che depois podemos, no, decorar com outras coisas. Mas ao final da receita veremos também como fica em cima do sorvete. Mas vamos lá e vamos apresentar já os ingredientes importantes. Como sempre, ingredientes que se encontram fácil, nada de particular, que esse é o nosso objetivo, de fazer produtos com coisas que encontramos até no supermercado. Ok? Então, cominciamo. Aqui temos tutti gli ingredienti pronti. Temo creme di leite, olio di cocco, saccarosi, olio di cocco in sapore, ovviamente, eccetera. Agora, vamos falar di quantità. Só un secondo che, come sempre, io tengo il mio computer aperto per leggere le quantità perché non mi lembro. Cominciamo per la saccarosi. Aqui, azúcar normale. Io chiamo di saccarosi che è un nome chimico, ma è azúcar normale. E depois veremo no passo passo che vamo a precisar para fazer o caramello. Quanta? 380 grammas, ok? 380 grammas por quilo. Depois, nosso creme di leite, come sempre, também usiamo molto nas nossas preparações. Creme di leite ha o 35% di gordura. Quanto? Vamos ver. 150 grammas, ok? Sempre quantità di por chilo. Depois, io per esempio voglio fare meglio chilo, divido tutto per 2 o moltiplico per 0,5. Se devo fare, se là, un chilo in meglio, moltiplico per 1,5, 3 chilo per 3, eccetera. Então, creme di leite, ripeto, 150 grammas. E poi abbiamo olio di girasol, quanto? 90 grammas, 90 grammas d'olio di girasol. Olio di cocco, aquele sin sapore, gente, olio di cocco sin sapore, esse che incontriamo também nas lojas che vende produtos naturais, essas coisas. Quanto? Vamos ver, 160 grammas, ok? Depois, manteiga sin sal, ovviamente. Manteiga sin sal, também 160 grammas. E, por último, gema di ovo, un osso emulsificante naturale che sempre usiamo. Gema di ovo, 60 grammas. Então, questi sono gli ingredienti. Ok, utensilios, facile. Panella, fogão a gás o a indução, a gente tem indução. E un mixer, mixer a imersão e una spatola per girar. Então, come potete vedere, molto facile. Poca cosa, Agora vamos ver o passo passo para criar nosso cremino. Ok, pessoal. Agora, ovviamente, a primeira coisa que temos que fazer é caramelizar o açúcar. Então, eu vou ligar minha indução aqui. Vamos colocar mais ou menos. Eu coloco no começo na máxima potência. Como sempre, quando fazemos algo com caramelo, no? Qual è il segreto? Incontrare un punto certo del caramello, ok? Claro. Sappiamo che se caramellizziamo poco, il sapore sarà fraco. Se caramellizziamo di mais, passiamo del punto, terrà che il sapore ha quemato. Então, il segreto è sempre pegare il punto certo del caramello. Diciamo che quando lavoriamo con fuoco a indução, temo che ter un poco mais di cuidado. Perché? Perché il fuoco a indução è molto potente. A gás è un poco meno complicato. Normalmente facciamo che buttiamo un poco di zucchero e speriamo che cominci a derreter, che vire caramello e aos poco vamo collocando os demais zucchero, ok? Então, io vou
fazendo o meu caramelo, nós vemos daqui a um pouquinho. Pessoal, eu já caramelizei o caramelo. Bem líquido, repito, nem queimado, nem muito claro. E baixamos o fogo, já baixei o fogo. Por quê? Porque senão ele vai, especialmente se tem uma panela com esse fundo duplo. E aí vamos colocar nossa manteiga, manteiga em pedaço, gente? Ó, oh, agora a manteiga vai frittare praticamente, perché? Perché ovviamente tá molto quente qui dentro, tá, o açúcar tá quasi a 200 graus. Vamos colocar a manteiga, ok? E derretemo ela rapidinho. Ao mesmo tempo che a manteiga derrete, vai fazendo o quê? Vai baixando a temperatura do caramelo, che è agora aos poco iremo baixando essa temperatura. Então, manteiga, ok? Beleza, já derreteu. Repito, è molto rapido perché? Perché a temperatura è molto alta. Baixiamo ainda mais o fogo. Io coloquei in 150, agora vou colocar in 120 e vou colocar o creme di leite aos pochinho, sempre. Creme di leite, vamos colocando. Pronto. Ovviamente, ripeto, a poco che iremo colocando questi ingredienti, a temperatura irà abbassando, che è o che queremo. Oh, a te fallo una cosa, una vez incorporato a manteiga e o creme di leite, podemos direttamente desligar, sin problema, perché, ripeto, questo sarà molto quente. Ok? Agora, olio di girasol, vamos misturando, e por último il nostro olio di cocco. Ok? Agora che baixiamo abbastanza la temperatura, poi si crea un composto non omogeneo. Perché? Perché ainda falta nostra gema di ovo, che è un osso emulsificante. Agora che acontece che gran parte della gordura si separò, e temos a gordura in cima e a parte di caramello in basso. Ma adesso, ripeto, non è un problema. Perché? Perché agora vamos colocar nostra gema di ovo, che è un osso emulsificante natural. Colocaremo nostra gema di ovo e con il nostro mixer agora vamo misturar molto bene, vamo a creare un composto ben omogeneo, ok? Da qui a poco nos vemo che vamo a mixar tutto. Ok, pessoal, già misturiamo tutto, agora importanti mixer e, gente, mistura molto bene, perché essa è una emulsão e soprattutto una omogenizzazione, ossia attraverso questa mistura, no, questa potenza, e con il tempo temos che creare un composto ben omogeneo. Gente, è come se a gente stesse facendo mais ou menos tipo una maionese, è ben parecido, ok? Então, vamos misturar bastante, por lo meno, depois dependendo da quantità, ripeto, io sto facendo meio chilo, vou misturar un minuto, e nos vemos daqui a poco para mostrar como tem que ficar. Ok, gente, già misturiamo, no? Ripeto, io mais ou menos misturei un minuto, Tem che fica un composto ben... agora è molto liquido, perché? Perché è molto quente, isso, no? A questa temperatura mi dà per collocare insieme ad un sorvecci, mesmo che il sorvecci passò per l'ultracongelato e sottarà ancora mais ou menos a 70-80 graus, non tem come fare isso. Ma queria mostrar para vocês como tem che fica. Tá vendo? Fica un creme ben brilloso, Olha, creme ben omogeneo e brilloso. Perché? Perché depois esse brilho sarà fondamentale insieme ad un nostro sorvecci che darà aquele visual mais bonito. Agora, io vou fazer o quê? Vou colocar na geladeira. Isso si conserva na geladeira, non possiamo conservar fora, perché? Perché mesma pouca, mas tem mais ou menos un 15% di água aqui dentro. Então,
dura esso também fora da geladeira dura bastante, é uma settimana, uma semana, 10 dias sem problema. Mas para evitar qualquer problema, por quê? Porque repito, tem um pouco de água ainda, tem ovo e toda essa coisa. Guardamos na geladeira. Na geladeira esso bem tampadinho, fechado, dura tranquilamente 20 dias, 30 dias na geladeira sem dar problema. Agora, obviamente na geladeira ele vai ficar mais compacto, mais espesso. E quando useremo ele, facciamo che? Peghiamo la geladeira un poco in un microonda, cosa di 30 secondi, sopra peghiamo a giusta densità. Lembra se non può essere molto quente, si lascia molto tempo in un microonda e poi quando vuoi collocare insieme ad un sorvegli, mesmo che il sorvegli sarà ultracongelato, e li vai derrete a parte di cima e vamo a misturare tutto. Então, ripeto, geladeira, quando precisiamo dele, microonda e... Damo una acquesita rapida, sopra ele fica mais liquido. E depois, agora, daqui a pouco, eu vou mostrar para vocês como colocar em cima da cuba. E depois veremo também como ele ficará dentro de uma vetrine. Ok? Nos vemos daqui a pouco, pessoal. Ok, pessoal. Nosso cremino ficou... eu aconselho uma vez pronto de deixar pelo menos umas 6 ou 8 horas na geladeira. Ok? Para pegar a consistência. Ora ovviamente la geladeira, ripeto, egli endurece un pochino, dirà abbastanza puscento. Ahí, colloquei un minuto dentro del microonda, sta vedendo? Virò esse creme liquido, ok? Agora io già preparei una cuba di fior di latte, perché? Perché agora vo fare essa camada di, con il mio cremino di caramello. Vamo collocando egli. Ok? Consiglio a camada mais ou menos entre meio centímetro e um centímetro, Ou seja, não faça uma camada muito grande. Se quiser, podem fazer duas camadas. Como? Podemos praticamente deixar nosso cremino dentro do ultracongelador, se tiver, aqui ficou um buraquinho. Vamos. Isso. Ok. Vamos fechar. Pronto. Nosso cremino está pronto. Agora, obviamente, está mole. Então, o que vamos fazer? Vamos colocar. Ou se temos um ultracongelador para ir mais rápido, podemos colocar dentro do ultracongelador. Ou. Dentro di un congelador normal che va endurecendo, demorerà un poco mais, meia ora, 40 minuti, adesso già sarà pronto. Da qui a poco io vi mostrerò per voi lì come ficarà e quando vamo a pegar il sorvecci come te che ficà. Consiglio, ripeto, se queremos fare due scamate, ok? Pra evitare... Tem muita gente faz o quê? Faz a primeira camada de fior de latte, de sorvete. Agora eu botei fior de latte, podemos fazer com chocolate, com outros sabores. Faz a primeira camada de sorvete, depois ultracongelador endurece. Coloca o cremino, ultracongelador endurece, segunda camada endurece e depois segunda camada de cremino. Assim temos duas camadas. O conselho qual é nesse caso? Por lo menos como eu faço... Boto una cuba dessa no ultracongelador, coloco papel film ben al redor da cuba dentro, também tutto papel film, e gioco un cremino dentro, liquido, e faccio una camada, ripeto, mais ou menos di un meio centimetro, ultracongelador, e la ficarà ben dura. Aí che acontece? Che quando, depois io tiro i sorvecci da macchina, faccio la mia camada, e aí incascio il mio cremino a prima camada, poi faccio la seconda camada, no? Faccio ben lisinho, aí coloco un ultracongelador e spero un po' che endurece il sorvete e aí botto la seconda camada. Ossia, la prima camada già preparo antes no ultracongelador. Então, pessoal, nosso sorvete di fior di latte con cremino già passò per il congelador, ossia. Il cremino pegò anche la consistenza che ora vamo a vedere, no? Perché però vamo a vedere qual è la consistenza che li deve tenere poi dentro di una vetrina. Non è che se ni puscento, perché poi no, e li vai a trais da spatula
ni molto duro che non potevamo cortare. Tutto che se aggiusta questa insenza. Vamos ve, vamos cortaelli, oh. Come potete vedere, non è puscento. E elli si corta molto bene. Vamo collocare un coppino. Ta? Into. Come potete vedere, si corta molto bene. Sta vedendo che non fa che lì, diciamo, se effetto puscento che potete poi spusciare tutto un cremino. Sabor ottimo, deverà provare ovviamente quando sei, vai a fare il cremino. Bon, diciamo che essa reseita a caba ghi, lembrese sempre di si iscrivere a ghi in basso nel nostro canale di YouTube, si vamo svendo sempre mais resetta, vamo colloca sempre mais resetta, ogli a nostra pagina Facebook, Instagram, per chi quer entrare la nostra pagina no Google è www.progettogelatoitaliano.com.br. Bon, nos vemos na próxima receita. Tchau, pessoal!